Ccafeɛ, yerbeḥ wi iḍekkaren isem-is, jerden-t akk yiznan yeḍbeɛ. N lǧemɛa d wass n lexmis, isell-d i nnbi neɣ isem-is. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muḥemmed Rasulullah. Lukan mačči ɣer wudem-is, ad nruḥ di lebḥer nebleɛ. N ṭṭayfa texḍa abrid-is, amrabeḍ aqbayli yesraɛ. Ad netbeɛ lhawa afransis, nettazzal nugi ad neqḍeɛ. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muḥemmed Rasulullah. Aḥlil win iɣur yeblis, ur yezmir ad iqurreɛ. Yedderɣel ɣef leɛyub-is, yuɣal meskin d lbadaɛ. Am iselban di ṛṛay-is, mi yeẓẓal ɣer-s-tt yeqleɛ. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muḥemmed Rasulullah. Ay agellid war neṭṭis, si ṛṛeḥma-k wellah ar neḍmeɛ. Dɛa-k s nnbi d yeḥbiben-is, d kra iseǧǧden irekkeɛ. Ǧeɛleɣ-am Sidna Idris, ar igenwan yetterfeɛ. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muḥemmed Rasulullah. Mumen ncallah Laṭif, lawliya fell-as ḥarben. Wi tebɛen abrid ur yunif, yedda di leɛnaya-nsen. Leɛtab ulac uɣilif, d ssiyat i d-ineqsen. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muḥemmed Rasulullah. Tura ncallah ifuk lḥif, ay cura nnbi ɛzizen. Lɣaflin wid war neɛrif, xedmet lewqam ad tafem. Lxir akked ccer menyif, d cciṭan i ɣ-iɣurren. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muḥemmed Rasulullah. Ṛebbi iweṣṣa-d f ḍḍɛif, igellil ad t-nkerrem. Nekni nettḥizam lexrif, nemmut a wlidi ɛacan. Afus n Ṛebbi ɣezzif, wi ḥeqren lɛebd ad t-yezzem. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muḥemmed Rasulullah. Ẓrun ṭhur d aɛlayan, Di tuddar tili, ṣṣbeḥ din i d-icerreq, tameddit iruḥ yeɣli. Akken akk-nisal lɛibad i yelha siwa Ṛebbi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muḥemmed Rasulullah. Lqum akked bu leɛyub, ɛeddan akk medden tilas. Tamɣart teqqerc acebbub, s ukustim am uterras. Acerret fell-asen lmejdub, baba-s ad t-yenker mmi-s.